Tafikt-agi tella d lɣaba, terriḍ-tt-id d aḥriq. Imi qqaren ay yeḍfer ufus. Muqel tura. Tura, tura, tura. Teldi uɣar n 80 sna. Ay d-uḍra di beṭṭac. Iḥrez Ṛebbi. Yerra aql-aɣ nettuẓum, ɛemmi Cafaɛ yettuẓum, yerra akka takruci ṭurgwat. Ineqqec lejdari. Tura tawa ad iwet akruci. Ad teẓreḍ ɛemmi Cafaɛ. D aḥriq-iw. D aḥriq Ṛebbi subḥanu. D aḥriq-iw, d aḥriq Ṛebbi. Umbeɛd kra ṭṭalay ṭṭjur-agi kan tileqmen. Asmi tuɣa waḥed lɣaba. Llant akka kra tderrajin ma yebrut. Mi nekkini leqmeɣ-t ẓẓiɣ. Yettawi-d. Yettawi-d, atan hedreɣ-d dinna deg twalit. Wwḍeɣ almi d-wwiɣ 30 qenṭar n zzit. Tura teẓreḍ aḥriq nniḍen day. Allah ibarek. D nekk akk i ten-ixedmen. D nekk atan mazal ara tura 80 sna deg leɛmer-iw, mazal neqqceɣ lejdari. Tneqqceḍ, tferseḍ. Kullec, atan. Ṭul n wussan. Tuɣeḍ-d usiḍ ar dagi? Awa, ɣur-i aɣyul ḥaca mli sma atan dihin. Ṣaḥ. Atan dihin. Qqaren-d warrac akken awi s ṭumubil, qqaren-as uken ruḥ kan ad txemmel lecɣal-nwen. Ṭul n wussan nekk d nnqec i tekser ufus-iw. Axaṭer ɛzizit fell-i, argaz ara yilin deg tmurt, ilaq ad ixdem tamurt-is. Nniɣ-as lliɣ à zéro, axxam ur t-sɛiɣ ara. Imi xeddmeɣ, ɛusseɣ iman-iw, xeddmeɣ, Ṛebbi yefka-d. Sɛiɣ aḥriq dagi di Si Xwilaf, qqareɣ-as d ayla-nwen akk. Ama yusa-d deg berra, ama d ayla-nwen, kkset lexrif, awit, nekk xeddmeɣ lillah. Ma d azemmur d ayla-w, ma d lexrif, ifuk lexrif dagi. Illa zik d lexrif akk tmurt-agi. Ifuk, ur xeddmen ara. Ma d nekkini, nniɣ-as, madam qwiɣ, ala lxedma ara xedmeɣ, win iɛeddan awal-aw yekkes, semmḥeɣ-as, ur nesɛi wara yusa ad yegwi lexrif, semmḥeɣ-asen akkit, heddreɣ-tt-id akka daymen. Am ugizran, am, ur ar ttasen deg tiɣilt ar day. La Mercedes tgari day, ttasen-d kksen lexrif, qqareɣ-asen ruḥet. Lexrif-agi yefka-t-id Ṛebbi i leɛbad akk. Mačči ad cuddeɣ fell-as, xaṭi. Nekkini xeddmeɣ lillah, xeddmeɣ lexrif-iw. Yettili mbeɛd tura tṣewreḍ, ɛeddan ɛamayen, yeḥma lḥal, hezlen cwiya. Imi tura aql-i xeddmeɣ-ten ad d-uɣalen ncallah, xaṭer d ayla medden akk. Ayen i gar ttɛicin medden, yesraḥ yiwen, yeskuwin-it Ṛebbi. Ssneɣ taqbaylit mliḥ, axaṭer jerrbeɣ, jerrbeɣ ulac. Jerrbeɣ ulac, asmi i d-yefka Ṛebbi, nekkini, win i d-iɛeddan awal-aw, wala kan d azemmur yewwi, semḥeɣ-as. Ma yesɛa wara yiwen aẓerraj i tuɣẓert neɣ kra, yewwi, smeḥ. Xeddmeḍ, ttawiḍ-d. Xeddmeɣ, ttawiɣ-d. Ur texdimeḍ ara, ttawiḍ ara xaṭi. Bien sûr, xeddmeɣ, umbeɛd illa xeddmeɣ tafellaḥt, ɛeddaɣ deg 20 sna. Ɛeddaɣ. Hedreɣ-tt-id deg tewrirt ass-nni. Ɛeddaɣ deg 20 sna, nekk d tafellaḥt, d izgaren i sɛiɣ. Xeddmeɣ s yis-sen. Eba, willa ssneɣ ad bnuɣ, uɣaleɣ bniɣ taddart n Wizran. Lukan tiḍ ar wayen bniɣ ad tt-neɛtbar. Bniɣ i warraw-iw, tlata les villas, tessneḍ lḥara-nneɣ. Bniɣ i warraw-iw, taḥriqt-agi, akk ala ak-d-iniɣ tura, taḥriqt-agi, fkiɣ-tt i teqcicin. Arrac fkiɣ-asen anda nniḍen, ata yiwen uḥriq dagi meqqer. Tagi fkiɣ-tt i yessi, sɛiɣ sebɛa teqcicin. Kečč txedmeḍ lḥeqq i teqcicin-ik. Ata, mačči taḥriqt-agi i sent-fkiɣ. Aseggas-agi usant-d leqḍent. Ttmudduɣ-asent zzit, ad ǧǧeɣ yessi mebla zzit, sɛiɣ zzit, ttmudduɣ-asent. Ttmudduɣ-asent daymen. Iba, Ṛebbi yettmuddu-d. Axaṭer akken lliɣ anda wwḍeɣ, ur nwiɣ ara akk. Afi taḥriqt teqcicin txedmeḍ-tt. Ata tin acu k-d-uqiɛ ara. Xaṭi. Ad ɛeddiɣ ɣer dihin. Ya. Mi tekker-as lqima i tin teqcicin qbel. Zwareɣ deg-sent. Zwareɣ deg-sent. Xaṭer d yessi. Tura ahat ad d-sellen akk deg berra, Tiqcicin sɛant lḥeqq-nsent. Nekkini ur sent-ttmuddu ara cwiṭ din, cwiṭ din. Sɛiɣ. Walu meɛna ɛezleɣ-asent tagi. Taḥriqt uẓerraj, ṣewwer-itt akk d akessar, akka d asawen, tagi d teqcicin-iw. Ad tesɛuḍ lexbar. Ad ẓren leɛbad, yergazen, hedreɣ-d i yifellaḥen d yergazen ara ixemmen gar-asen d Rebbi. Aqcic yesɛa lḥeqq-is, taqcict tesɛa lḥeqq-is, xaṭer nekkni nesseqsay lecyux, nesseqsay kullec, d yelli-k, yelli-k ad tt-teǧǧeḍ s nnḥaf. Nekkni beddeɣ ar yessi. Usant-d ar tagina, yiwen wass leqqent 20 tcekkarin. Deg yiwen wass. Axaṭer yella lxir dagi akka. Yella. Iba, wwiɣ-d, aseggas-agi wwiɣ-d, aseggas-agi wwiɣ-d. Axaṭer xeddmeɣ. Xeddmeɣ, Rebbi yettmuddu-d. Ma d win ara yettɣiman, ur ixeddem ara lmelk-is, acḥal-nni yuɣal d lɣaba, ad s-iqqar ur d-wwiɣ ara. Xaṭi, lxir yella, ad xedmen. Ad xedmen, aql-i 70 sna, 80 sna deg leɛmer-iw, kkateɣ akruci ṭul n wussan yernu uẓameɣ. Aḥeqq bar taddif, ma zemreɣ ad d-neṭqeɣ. Yerna ul-iw ur yi-yeǧǧi wara, ilaq ad xedmeɣ. Zemreɣ ad d-awiɣ axeddam, ad d-afit. Ur xeddam ara k-ixdem. Ulac ixeddam, ulac, ulac. Aql-aɣ nesɛa un chantier n lebni, ba, bessif i nettaf ixeddamen. Uɣalen akk d ifiniyen n lɣaci, ilaq ad ilin zeɛmen. Ad k-yefk Rebbi tazmert. Ncallah. Amin. Ncallah, i kunwi d nekkini. Atan ssaleɣ-d mliḥ ɣef Ɛli Beṭṭac. Ɛli Beṭṭac. Axaṭer d aḥbib-iw, ḥemmleɣ-t. Wellah ar nniɣ-as akka awiɣ alma d da. Deg lexrif. Netta i d-isawlen, yenna-d atan Cafɛi ixeddem s lehwayec, ruḥ, nniɣ-as aql-i ad ruḥeɣ. Akka, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Umbeɛd, keččini, rwaḥ, lawan lexrif ma tufiḍ-d awi. Lawan uẓerraj ma tebɣiḍ ad txedmeḍ nat lmerqed, rwaḥ ad tawiḍ. Axaṭer nekkini ḥemmleɣ ad muddeɣ rrezq-iw i medden, Rebbi yesmar-iyi-d. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ɛemmi Cafɛi. Win yellan d, yessengar-as d Rebbi.